morning. Dzień dobry. My frequent viewers already know what I am up to. Ci, którzy zawsze mnie oglądają, już wiedzą, co ja będę robić. Because weather is not good, pogoda nie jest ładna. It's going to rain and showers for next 3 days. Ma padać przez następne 3 dni. Quiet cold. I will paint this wall. Ja umaluję tą ścianę. Pierwsze muszę umyć całą ścianę. First I will wash everything twice. And then I will be back to you. Jak umyję ścianę, to do was wrócę. Some viewers know already, I have painted most of the kitchen, parts on the hallway and stairs. Niektórzy już widzieli, ja umalowałam prawie całą kuchnię, schody, tutaj taki ten przedpokój, a w tym pokoju mi zostało tylko 2 ściany, ta ściana i ta. In this room I've got only to do 2 walls, but those walls are really big. Te ściany są bardzo duże. Some viewers might remember when I did this wall, I have used painter's tape, and I'm going to do this sign there on this side of wall because the corners are chipped. Niektórzy Polacy, którzy oglądali moje wcześniejsze video, gdy malowałam tą ścianę, na pewno widzieli, jak używałam malarzy taśmę, tą, którą teraz przyklejam, że gdy będę malować z tej strony ścianę, to te wszystkie potłuczone rogi będą zamalowane, a ściana nie będzie miała nowych plam od malowania. Done. Zrobione. Well-prepared wall will save you time and splashes and fixing other side of the wall. Dobrze naszykowana ściana zaoszczędzi ci czasu, nie będzie plam i nie będzie poprawiania drugiej strony ściany. Po umalowaniu wszystko się zdejmie i taśma nie oderwie farby. Now it's time for lunch. I am hungry. Idę teraz coś zjeść, bo zgłodniałam. Jedziemy z koksem. Zaczynamy malować. I will start undercoat paint. Farba podkładowa pierwsza. Undercoat, it should dry about 30 minutes. Farba podkładowa powinna wyschnąć w przeciągu jakieś pół godziny. But because today it's wet outside, it might take longer. Ale dzisiaj jest mokro na zewnątrz, trochę popaduje, to może zajmie dłużej, a ja się nie śpieszę. Będę malować innego dnia normalną farbę.
Fast. It's going fast. Prędko wszystko. Ale nie będę Was zanudzać. Wrócę do Was, jak tą ścianę skończę. But I won't tell you, I will be back to you when I do this wall or finish this paint I have here in the container. Undercoat is done. Pierwsza podkładowa farba zrobiona już. Now you can see green and white. Widzicie różnicę? Zielone i białe. Tomorrow I will do first coat. Jutro pierwszą umaluję farbę. And then I will do another coat. I później umaluję drugą farbę. Otwierać. At the end it will look beautiful. Na końcu będzie wyglądać pięknie. Now I am in the garage. Teraz jestem w garażu. I want to show you I have bought extra paint. Pokażę Wam, kupiłam więcej farby. All of them reduced. Wszystkie na przecenie. $3 quiet big tin. $2, $3, all of them $3. This one I have been using. So now I'm going to use this one for first coat of the wall. And I've got this one white. Because this one is more like creamy off-white, I will use first time. And then on the top I will use one of those white small tins to use them first. To wszystko na przecenie pokupiłam. Takie kosztuje $25 za jedno malutkie. To jest po $2. Wszystkie białe, tamten troszeczkę tak jak wygląda, jakby nie był za bardzo biały, ale nie szkodzi. Teraz umalowałam już podkładową farbę. Umaluję pierwsze białe, a drugi paint na górze umaluję bardzo bielusieńki. Wezmę jakoś mało, może zużyję pierwsze małe, a później zostawię na samym końcu duże, gdy będę malowała następne ściany. Ok, so we're going now to paint. Idziemy teraz malować. Look at this one. This one is 4 liters. 4 litry za ten ciężki. $25 za 4 litry $25. Normalnie będzie jakieś $150-$120. Normal price would be $150-$120 for liters. Even if it's used a little bit, it doesn't matter. It's still worth it for this price. Nawet jak troszkę używany jest, czy wyleli, czy ktoś zwrócił, to ja i tak, mnie się i tak opłaca kupować otwarte farby. First coat is in the progress. Pierwszą farbę teraz maluję. I have mixed leftover from big tin
with the one little white tin for $2. And I should have enough for entire wall in the same color. Zmieszałam końcówkę farby, którą używałam kiedyś do malowania. I dodałam malusieńką puszkę tą za $2. I powinnam mieć wystarczająco farby na jedną ścianę. Only this part left. Bottom is done. And around the door. Tylko góra to została, u dołu już zrobione i dookoła drzwi. And this will be the first coat. I to będzie pierwsze umalowanie. And when dry, I will do the second coat. I jak wyschnie, to zrobię drugą. Ale dzisiaj chyba nie. I won't be doing today. That have to dry properly. Start looking nice. Tomorrow morning I will see if I missed any patches. I will patch up everything. Jutro zobaczę, czy coś ominęłam. To wszystko to ładnie domaluję. Będzie ładnie wyglądać. First coat is done. Pierwsze umalowane. I can't see any smudges, but I've got a little bit of paint left. I'll just wait first for wall to dry. If I see something, I will paint it. And tomorrow I will do the final coat. Nie widzę plam. All of the shades you see from the furniture on the wall, wszystkie jakieś cienie, co widzicie, to są z różnych mebli. Także nic nie ma, ale jak to podeschnie teraz trochę, to ja później domaluję. I'll just let it dry, because if I start painting again, it's the paint will start rolling. Good. Tomorrow final coat and the skating boards. I might have to do also door. I'm waiting for those doors. All of the doors have to be painted. Wszystkie drzwi muszą być umalowane. Ja mam farbę, ale nie chcę za dużo wszystkich prac na zaczynać. Thank you. I done it. See, no smudges, no stains, nothing. Wszystko zrobiłam, nie ma żadnych plam i długo mi nie zajęło. I will see you shortly again. Zobaczę Was znowu wkrótce. Lunch time, idę coś zjeść. I have leftovers of paint in this tin. Troszeczkę mi zostało tej farby. I kept this tin because I'm going to mix my paint. Just look near at the color. Zatrzymałam tą puszkę, bo mieszam farbę. Popatrzcie na ten kolor. This color is the same, it's on the wall. To jest ten sam kolor, co jest na ścianie. But over here, I've got for, I think, $3. Yes, for $3, a white. Tutaj mam za $3 troszkę bielszą farbę. And over here, bluish color, white bluish. So, i tutaj jest biały, ale w niebieski kolor wpada. What I'm going to do, I will use this one, mix together.
and I will see, because this is for the final coat. And if we look white, I will use it. If not, I will add few tablespoons of blue to bring the whiteness up. Będę zmieszam ten kolor malutki z tym. Jeżeli ściana będzie wyglądać biała, bielsza od tej, co jest, to umaluję. A jeżeli nie, to dodam parę łyżek tej niebieskawej, żeby przynieść ten biały kolor, żeby się lekko rozjaśnił. This is what bring me for $3 instead buying $50, $80, $100. Widzicie, $3 ściana będzie umalowana i zamiast płacenia 50, 80, 100 coś dolarów, kosztować będzie mnie malowanie $3. I will bring teaspoon and scrub the paint. Przyniosę sobie łyżeczkę i to wyskrobię. I have added 4 teaspoons of the bluish paint here because I want all of the walls in the room have the same white color. I don't want any off-white. Włożyłam 4 łyżeczki tej niebieskawej troszkę farby, bo chcę wszystkie ściany w pokoju mieć tego samego koloru. Nie chcę, żeby odcień wpadał w kremowy. And final coat. I have exchange roller. To już jest ostatnia farba. Nie będę trzeci raz malować, czy czwarty raz. Zmieniłam wałek, rączka ta sama, ten sam uchwyt, tylko wałek wymieniłam. A jak ściąć rola, because this roller I used for the other paint. So it's time to ściąć for the new. Oh, it's going to be nice. White. Zmieniłam rurkę, bo tamta już była zużyta, bo malowałam nią wcześniejsze ściany. A to ostatnia farba, ostatnie malowanie, to chcę, żeby to ładnie wyglądało. I patrzcie, jaki ładny kolor. I am very happy from this color. It's white, blue, jak panna młoda do ślubu. Piękne. Widzicie, sama sobie wymieszam, zamieszam, sama sobie doradzę, zaoszczędzę, bo to by mnie strasznie drogo kosztowało. Tysiące dolarów, żeby cały dom umalować, a ja sobie ściana po ścianie sama zrobię i farbę sobie kupię tanią. Na przecenie, sklep niedaleko mnie, to nie muszę latać, wyjeździć daleko. Wsiądę w auto, podjadę, sprawdzę, jest coś, kupię. Nie ma, to czekam następnego razu. Och, ładnie. Very nice. Lots of money saving. I am very happy from this color. You see what for $3 I can do it. How nice this one is looking. Beautiful. Pięknie. Wygląda naprawdę, ten kolor jest piękny. Ojojoj. Oj, kolorek.
Kolorek jest piękny. O, bieluśki. Mam zamieszane akurat na jedną ścianę. This is what I have mixed. It's enough for one wall. So one wall takes that little 250 mils. 250 mils, and I had left maybe 5 tablespoons from Ada pint, and I have added 40 spoons of the bluish. How good. So, szklanka farby na ostatnie malowanie i 4 łyżeczki. No, całą ścianę mi wystarczy. I 4 łyżeczki tej niebieskawej farby. I miałam tam ze 2-3 łyżki, co mi zostało wcześniejszej farby. Ok. How good this look like? Pięknie. Widzicie? Pomalutku sobie sama zrobię. Slowly, slowly, and it's done. And when we'll dry, it will look beautiful. See? Look beautiful. This is how much left of my pint. Tyle, ile zostało. It's enough for quarter of wall, but with the roller. Zostało tyle, wystarczy na 1/4 ściany, ale używać wałek. Bo pędzel zużywa więcej. Ja się przekonałam, malując wcześniej pędzlem. And I am going to remove tapes from wall. And if I need to patch up something, I will fix right away. Ja będę te taśmy teraz zdejmować. Jeżeli będę miała coś domalować, to mam mokre i domaluję. I will remove the type. I'll just leave the type on the floor. Zdejmę z dookoła drzwi, ale zostawię na podłodze, bo będę malowała te skating boards. To drewno będę malować. Like I said before, this type is perfect. Well, you remove from wall and you're not going to remove paint. Ta taśma jest fantastyczna, bo się ją odkleja, jest specjalna taśma i nie odrywa farby. Some of the type I will still reuse it. Some parts I won't, because it has been used already 4 times. Niektórą taśmę zużyję znowu, zwinę ją, a niektórą nie, bo już części niektóre były używane 4 razy. I've got little knife over here.
in case tape have stick to the wall, I will cut it with the knife, not to remove paint. Malutki nożyk mam, jak się przyklei taśma, nie będę mogła oderwać, to ją odetnę nożykiem. Tak jak teraz. Widzicie? Ta taśma jest fantastyczna. Look. And this is what I have used to paint whole wall. Like you can see, type, roller, and my own mixture of paint. I tyle, co zużyłam, żeby umalować całą ścianę. Wałek, taśmę i moja zmieszana farba. I patrzcie, jak ładnie, czyściutko, równiutko. Okay, this is a little bit of tape. I've got wet brush, so I'll just smudge it up and it's done. Now we're going to paint skating board. Teraz umalujemy to drewno przy podłodze. For some viewers, you will remember this side has been painted a few months ago when I did my walls. Dla niektórych, których Polaków może pamiętają, gdy oglądali moje całe video przez parę miesięcy. Parę miesięcy temu tamta część przy podłodze tego drewna była umalowana, gdy malowałam te ściany. Teraz tylko umaluję tutaj do samego końca. Now I will paint over here this wall, but the wall behind my back I will do when I mean the skating board behind my back, I will do when I paint that wall. A za moimi plecami widzicie zieloną ścianę. To ja przy podłodze to drewno umaluję, gdy będę malować tą ścianę. Nie wiem kiedy. Za parę tygodni. Zależy. I don't know when I'm going to do this wall. In few weeks, few days. All depends what will happen in my life. Ok, darlings, kochani, ściana umalowana i skończona. I have not done only sila, tylko pomiędzy drewnem a podłogą nie zrobiłam, bo nie mogłam, maszyna nie działa albo zaczęła wysychać. My sila is not working properly, so I have to buy probably new sila. It's soft, but the machine I'm pushing out for some reason
not doing job. But anyway, what I want to say, I will finish when I do this wall, the green one. Ja skończę tą syla, jak będę malować tą ścianę. I have painted a door frame and the skating boards. Umalowałam framugi od drzwi. And inside, I will paint this part. I will paint when I do the laundry. Tą część od środka umaluję, jak będę malować pralnię. A z tej strony umalowane. Door, I need to paint with the roller. I have roller. A do muszę drzwi umalować rurką, rolką, którą mam, ale nie chcę ją moczyć teraz, bo muszę umalować parę drzwi za jednym razem, żeby jej nie wyrzucać. I don't want to use in this moment roller, because I want to paint like many doors at the same time, because I don't want to check after one paint, because that is different paint. This is the same paint like frame, and after one paint I don't want to check to rubbish bin. But look, Neya, how white is this? And door looks creamy. I patrzcie, jakie drzwi wyglądają żółte teraz. Niby miały być białe, a teraz umalowana framuga, jaka biała i czyściutka. Okay, room looks okay. I will vacuum and mop little bit. Odkurzę trochę i troszkę umyję tutaj podłogę. Nie ma plam, nic nie ma. Wygląda pięknie. Looks great. There is no stains, nothing, no patches. I can congratulate myself again that I have done a good job. Now I have to hang things on the walls, move furniture. I will finish this probably after my lunch. Teraz czas na jedzenie, coś zjeść i po lunch skończę to wszystko.